pra, diktar pra, temptation pra, ami khan bole, "Hey, hey, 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 mercy kote ase, kenika ase, hey, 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 hey," koa time te, ami khan enika nohoise koile tu, tate tu tai phasi kena thaki jai. Signal Isor pra moi khan ke dikhe. Etu karne number one te moi kobole mon thaka tu, iman jon Isor naam pra log pai kena, miracle healing prayer naam pra log pai kena, ama papa, dada didi, bhai bhoni kuri na, ami khan family kuri kena thaki ase. Mili kena Isor kam kura staff khan thaki ase, counselor khan, prayer khan thaki ase. Ami khan atma recharge kuribo nimite, ami khan ke aru bi uthai dibo nimite, aru bi ami khan ke bhal hobole dibo nimite, ami khan ke hilai dibo nimite, ami khan ke kuri na jani dibo nimite, etu 3 din fasting program tu ahi ase de. Ami karne 3 din fasting program tu Isor pra ani dise. Ami bishi khushi pai. Ami na puncha tu thakise na moi bisari na pari ase. Ami ki na jani na thaki ase na. Ami kot jaga te kon kori na ase na. Ami 3 din fasting te moi bishi pray kori na pari ase. Ami mota laga, bacha laga, family khan laga, aru bhai bhoni khan laga, prayer home laga, ami bi exam lobo pari ase de, check kuribo pari ase de. Ami sob reveal kuribo pari ase, online kuribo pari ase. Etu karne 3 din fasting program te ami di ase. Hothat dina 3 din fasting kuribo koi ase, miracle healing prayer home te. Prayer home naam pra fasting kuribo koi ase neki? Hothat dina 3 din, 3 din fasting kuribo koi ase, bishi diktar ase, disturb ase, condition ase, time nai, bacha karne, mota karne, kun excuse kore, very sorry. Etu apni niche la komjor ase de. Etu ami niche recharge na kuribo. Ami khan karne tu nohoi. Ami khan tu chari di na. Kun kure etu karne hi jabo to. Etu karne ami khan neglect na kuribo de. Ami khan karne bhal hobo nimite Isor tu etu 3 din fasting program tu ani di ase. Ami khan niche recharge kuri lobo. Recharge kota atma laga recharge tu hali lobo. Hali loi kena manu ke motot kuribole jabo. Manu ke pray kuri dibole jabo. Preaching kuribole jabo. Gana kuribole jabo. Pratna kuri dibole jabo. Counseling dibole jabo. Etu karne Isor pra ami khan ke kuri dibole nimite etu 3 din fasting program tu dia laga bi ase de, koi kena etu apni khan ke koi di ase de. Second point te, ami laga sister, tai first time pra prayer work kuri kena ase. Prayer work 2001 na, 2001 enika pra tai prayer work kuri kena ase. Prayer work kuri kena aha time te moi tai ke koi, "Bhai, apni bi olop time hobi na, apni bi olop ki ki kuri dile bhal ase to, Bible holi puribi na, gana kuribi na, olop apni laga prayer request khan thakile kobi na, olop testimony bi share kuri dibi na, olop koi dibi." Gaon nishina te ami ke staff khan ke modot kura nishina, aru atma laga blessing pabo nimite loa nishina olop time lobi na, hoile bi tai piche te, piche te koi. Sabo, sabo koi, aji tu nohoi, kali tu nohoi, piche te koi. Etia tu nakoi jabi koi. Enika koi kena olop time jaise de. Etu piche te moi, enika tu nohobo. Apni iman bhal pra Isor kam kuribole Isor program thaki ase. Ji hoile bi apni olabo lagibo koi kena moi dui bar tai ke time dise de. Ek bar tu jo kuchu sami di to koi kena hali dise. Ek bar tu jo kuchu spray pon chola kena hali dise de. Ki enika kobo, ki enika koribo, ki enika lobo, ki ki kobo, ki ki pray kori na pratna koribo koise. Hoile bi moi koise, pratna koribi, Bible poribi. Apni mon te ki ahi ase, cholabi. Eku nohoi. Bhal pra cholabo paribo de. Isor pra apni ke cholabole mon ase. Ami enika koise to. Acha, koina tai bi mani kena, ami dui bar juku ju sali dia program te tai khara korise de. Khara kora to ami bi khushi paise. Ami ekla khushi pa nai to. Sukut pra nadikha Isor bi khushi paise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sukut pra nadikha Isor chalo Papa Jisu Krista to khushi paise to. Very good. Moi laga bacha. Tai logote dance khushi. Etu karne tai tu pratna parise, kotha kobo parise. Etu piche te tai 2023-4 tu prayer work khan laga chairperson bi bukhi kena, enika tai kali kena kam kuri ase de. Aru etu sal pra tu counselor bi kuri Ami laga hath toh tai enika narakhibi, enika jabo. Hoile bi ek bar Isor nam para khulibi na. Ha, khulibi. Mota kuribole tu Isor ase toh. Hai nohoi? Tar usor te takat para tu eku kuribo napare de. Atma te hili jai toh. Atma te kharap hoi jai toh. Etu karne sob ke Isor tu morom ase de. Sob ke Isor tu cholabole mon ase de. Kun bi sorom para bandi kena nathakibi. Kun bi bhoi para bandi kena nathakibi. Kun bi doubt para bandi kena nathakibi. Aru moi hodai koi thake, ami tu khuli dia manu ase. Ami tu khuli dia manu ase. Manu laga prem present nisina nabandi de. Manu laga pastor nisina, manu laga reverend nisina, ami bana pura manu nohoi. Unwillingly, monjor pura Isor kam kuribo mon ase. Hai ni? Mili kena Isor kam kuribo. Koa manu ase to? Etu karne, apni aji gana huni na, aji apni gana kuribole pari na thakile, kotha paribole Isor ke mangibi. Ekta duita kotha kobole pari kena apni prarthana na pari neki, prarthana paribole mangibi de. Acha, apni prarthana hi prem mata koribo pare, kotha bi nai, gana bi nai, kam bi nai, time bi dibo na pare. Tate tu lengara ase to, atma lengara. Ha, hoi na nohoi? Isor ke mangibi. Isor tu sob milai dibo. Na nohoi? Prarthana bi paribole dibo, kotha bi paribole dibo, gana bi paribole dibo, time dibole bi Isor prai rasta dibo de. Time bi eni di nadiye, eni di nadiye. Andaz te kun time dibo? Kotha kotha ami hoile bi nadibo, hoile bi nadibo to. Ami bi alag kam bi ase to. Hoile bi Isor pra time dibole rasta khuli dibo. Tai kam kuribo nimite rasta khuli dibo. Aru kam kuribo koile bi, atma la kam hoile bi, gaon la kam hoile bi na, kuribole dibole bi Isor pra rasta khuli diyo. Isor pra janibole diyo. Kali tu tu kobi de, kusong tu tu kobi de, aha mohina te tu ami tu enika thakibi de. Isor prai ami khan logote atma te sikhai de. Ami khan laga teacher tu Jisu hi ase. Ami khan laga master tu Jisu hi ase. Ami khan laga counselor, asol counselor tu Jisu hi ase to. Tai prai modot kuribo. Tai prai ami khan ke loi kena saman nisina apuni ami tu loi kena kam kuribole mon ase to Jisu tu. Etu karne kun bi sorom na kuribi, mon tan na kuribi. Apni laga mon tan tu Ezekiel chapter 36, verse 26, 7 te koina thaka nisina. Apni laga mon tan bhangai dibi, mihin kuri dibi. Apni mon tan thaka tak tu hilibo na paribo de. Apni laga mon mihin na kura tak tu jabo bi na paribo, kuribo bi na paribo. Kile koile atma te ekdam tan na, pathor nisina, loha nisina ekta thaki jaise to. Apni laga mon te, ami koile bi kuribo na paribo, pastor koile bi kuribo na paribo. Eman prophecy di jin pra, eman revelation di bi jaga te thakibo. Kile? Apni laga mon tu hua nai. Ami laga mon tu pathor ase, ami laga mon tu loha ase, kot te pra kuribo paribo? No, na paribo. Etu karne ami khan sob tu Isor kotha mani kena, bhal din pa time te, bhal homoi pa time te, bhal situation olop din thaka time te, mili kena Isor kam kuribo de, koi kena sob ke video janai di ase de. Kile koile olop mohina piche te situation biya ahibo. Osor hoise, situation biya ahi ase. Khali Arunachal te nohoi, Assam te nohoi, Nagaland te ahi ase de. Etia kagos bonai ase, etia kam kuri ase, tai khan bhitor te bonabole ase etu. Situation biya ahi ase. Ami khan enika bi jama kuribo napara, enika bi fasting kuribo napara, enika bi Isor kotha kobo napara, gana kuribo napara din ahi ase de. Eman bhal din thaka time te ami khan chalo, mili kena chalo, chalo kuri kena kuribo to. Etu karne